Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Әммә бәгъд. Ҡәҙерле ағай-эне, ҡәрҙәштәр, дәресләребеҙ дауам итәбеҙ. Инде иншалла бөгөн аҡиданың иң беренсе нигеҙен тамамларбыҙ тип уйлайбыҙ. Беҙ бит инде әле беренсе нигеҙендә, ул бит инде Аллаһ субхана тәғәлә иман килтереү. Аллаһ субхана тәғәлә иман килтереү әйттек бит инде дүрт нимәнән тора тип. Аҙаҡҡыһы дүртенсеһе Аллаһ субхана тәғәлә үҙе беҙгә хәбәр иткән һәм үҙенең пәйғәмбәр аша хәбәр иткән күркәм исемдәре һәм сифаттары тураһында белергә тейешлебеҙ һәм быға иман килтерергә тейешлебеҙ, ышанырға тейешлебеҙ. Ышанырға тейешлебеҙ. Инде Аллаһ субхана тәғәлә үҙенең китабында беҙгә хәбәр итә. Валиллахил асмаул хусна фад'уху биха. Аяттың мәғәнәһе Аллаһтың күркәм исемдәре бар. Күркәм исемдәре бар һәм уға шул исемдәр менән мөрәжәғәт итегеҙ. Шул исемдәр менән һорағыҙ ти. Шул исемдәр менән ғибәҙәт ҡылығыҙ ти. Аллаһ субхана тәғәләнең исемдәре бар. Һәм Аллаһ субхана тәғәләнең исемдәре бик күп. Инде Раббыбыҙ Аллаһ субхана тәғәлә беҙгә үҙенең исемдәре һәм дә үҙенең камил сифаттары тураһында беҙгә хәбәр итә ике юл менән. Ике юл менән. Беҙ беләбеҙ инде, алдан әйткәйнек, дин ике юл менән килә тип. Диндең етәкселеге икәү тип. Шулай уҡ Аллаһ субхана тәғәлә үҙе тураһында беҙгә хәбәр итә ике юл менән. Беренсеһе үҙенең китабы. Үҙенең китабы Ҡөрьән. Аллаһ субхана тәғәлә үҙе тураһында Ҡөрьәндә хәбәр итә. Үҙенең исемдәре тураһында һәм үҙенең камил сифаттары тураһында. Икенсе юл ул пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи вәсәлләмдең сөннәте. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи вәсәлләмдең сөннәте, шуның аша Аллаһ субхана тәғәлә беҙгә хәбәр итә үҙе тураһында. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм сөннәте хәдисләрҙә килә. Әйттек бит инде, хәдисләрҙә килә. Шул диндең ике етәкселеге. Ҡөрьән һәм сөннәт. Ҡөрьән һәм сөннәт. Һәм башҡа юллар юҡ. Башҡа өйрәтеүҙәр юҡ. Әлхәмдүлилләһ. Аллаһ субхана тәғәлә әйтә беҙгә: "Иттабиу ма унзила иләйкум мин раббикум ва ла таттабиу мин дунихи әүлия." Аяттың мәғәнәһе Аллаһ һеҙгә индергән нимәгә эйәрегеҙ ти? Йәғни Ҡөрьәнгә һәм Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләмдең сөннәтенә. Һәм унан башҡа әүлиәләргә эйәрмәгеҙ ти. Һәм дә Аллаһ субхана тәғәлә әйтә гел Ҡөрьәндә: "Атиуллаһ вар расул." Аллаһҡа буйһоноғоҙ һәм уның расуленә буйһоноғоҙ ти. Һәм уның расуленә буйһоноғоҙ ти. Мәй ютиир расуле фәҡәд ата Аллаһ. Кем пәйғәмбәргә буйһондо, расулгә буйһондо, шул Аллаһҡа буйһондо ти. Шул Аллаһҡа буйһондо ти. Бындай аятлар бик күп. Аллаһ субхана тәғәлә беҙгә әмер итә, пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләмдең һүҙҙәрен алырға, уның өйрәтеүен алырға, уға эйәрергә, уға буйһонорға. Сөнки ул ебәрелгән Аллаһ субхана тәғәлә тарафынан. Дингә саҡырырға, Ҡөрьәнде ентекләп аңлатырға ебәрелгән. Шуның өсөн дә бөтөн мәсьәләләрҙе, шәрғи мәсьәлә булһынмы, аҡиҙә мәсьәләһе булһынмы, беҙ алабыҙ ике юлдан. Ҡөрьәндән һәм Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләмдең сөннәтенән. Шуны ҡолағыбыҙға элергә кәрәк, йөрәгебеҙгә һалып ҡуйырға кәрәк. Әгәр ҙә берәй кеше дин тураһында һөйләй икән беҙгә, һин һорарға тейешһең, ҡайҙан алдың быны тип. Был һүҙҙәрҙе ҡайҙан алдың? Ҡайҙа һинең дәлилең тип. Ҡөрьәндән алдыңмы, әллә Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләмдең сөннәтенән алдыңмы? Әгәр ҙә әйтһә хәдис тип, әйт ниндәй хәдис, ниндәй урында, ниндәй китапта китерелә, ниндәй сәхәбәнән килә. Әгәр ҙә аят тип әйтә икән, әйт ниндәй сүрәлә. Һәм ул аяттың мәғәнәһен нисек иттереп Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләм беҙгә өйрәткән, шуны һин һорарға хаҡлыһың. Бөтөн динде беҙ алабыҙ шул ике сығанаҡтан. Аллаһ субхана тәғәләнең китабынан һәм Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләмдең хәдисләренән. Һәм ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ағай-эне, беҙҙең халҡыбыҙ араһында наҙанлыҡ бик күп. Наданлыҡ бик күп. Иң ҙур наданлыҡ, иҫегеҙҙә ҡалдырайыҡ, иң ҙур наданлыҡ ул динде белмәү. Аллаһ Тәғәләнең динен белмәгән халыҡ иҙелеүгә һәм кәмһенеүгә лайыҡлы, һәм юҡҡа сығарылыуға лайыҡлы. Күкрәк һуғып йөрөү генә етмәй, мин башҡорт тип, мин татар тип. Кәрәк ғәмәл ҡылырға, дөрөҫ итеп ғәмәл ҡылырға кәрәк. Ғилем аша уҡырға кәрәк, ағайыны, уҡырға кәрәк. Яра, оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы, бөгөнгө темабыҙ Аллаһ Субхана Тәғәләнең исемдәре һәм сифаттары хаҡында. Әйттек бит инде, Аллаһ Субхана Тәғәлә үҙенең исемдәре һәм сифаттары тураһында беҙгә ике юлдан хәбәр итә. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәтенән һәм үҙенең китабы Ҡөрьәндә. Мәҫәлән, Аллаһ Субхана Тәғәлә әйтә: Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Рәхимле һәм шәфҡәтле Аллаһтың исеме менән башлайым. Иң беренсе аят Ҡөрьәндә асһаҡ, Фатиха сүрәһенең алдында килә аят Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Шунан инде һәр бер яңы башланған сүрә өҫтөндә ошо аятты ҡуя Аллаһ Субхана Тәғәлә. Бисмиллаһир Рахманир Рахим беҙҙе өйрәтә һәр бер эшебеҙҙе, изге эште уҡыумы ул, тәһәрәт алыумы, намаҙ уҡырға керешкәндә бисмилла тип әйтәбеҙ. Шулай уҡ ашар алдынан, йоҡларға ятыр алдынан, һәр бер яҡшы эшләрҙе башҡарыр алдынан бисмилла тип әйтергә ҡуша. Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Һәм үҙенең ике күркәм исемен ҡуя ошо аятҡа. Ар-Рахман һәм Рахим. Ар-Рахман һәм Рахим. Инде Аллаһ Субхана Тәғәләнең һәр бер исеме ул бер яҡлап, русса әйтмешләй, имя собственное. Ягъни Аллаһҡа беҙ шул исем менән мөрәжәғәт итәләбеҙ. Әйтәләбеҙ: Я Рахман тип, Я Рахим тип, мине ярлыҡа тип, мине йәннәткә индер, миңә туры юл бир тип. Аллаһ Субхана Тәғәлә мөрәжәғәт итәбеҙ шул исемдәре менән. Ошо исемдәре менән. Икенсенән, һәр бер исем, һәр бер Аллаһтың һәр бер исеме ул Аллаһ Субхана Тәғәләнең бер сифатына эйә. Ягъни Ар-Рахман, әгәр ҙә тәржемә итһәк башҡорт теленә, рәхмәтле, шәфҡәт эйәһе, рәхмәт эйәһе. Ягъни Аллаһ Субхана Тәғәләнең сифаты мәрхәмәтле. Русса әйтмешләй, милостивый, милующий. Ягъни Аллаһ Субхана Тәғәләнең был сифатына дәлил булып тора. Һәм дә Аллаһ Субхана Тәғәләнең шәфҡәтенә, мәрхәмәтенә сиге юҡ. Һәм Аллаһ Субхана Тәғәлә үҙенең тоғро ҡолларын ҡиәмәт көнөндә ярлыҡаясаҡ. Һәм ҡиәмәт көнөндә Аллаһ Субхана Тәғәлә кәфирҙәрҙе һәм Аллаһ Субхана Тәғәлә ширк килтереүселәрҙе, ышанмаусыларҙы, буйһонмаусыларҙы ярлыҡамаясаҡ. Ярлыҡамаясаҡ. Ҡиәмәт көнөндә кәфирҙәргә ярлыҡау юҡ. Ярлыҡау юҡ, мәрхәмәт юҡ. Аллаһ Субхана Тәғәлә уларҙы ғәфү итмәйәсәк. Ярлыҡамаясаҡ, уларҙы ҡаты ғазап менән, мәңгелек ғазап менән ғазаплаясаҡ. Артабан тағын бер миҫал килтерәбеҙ. Аллаһ Субхана Тәғәлә әйтә: "Ва хуа ас-самиул басир." Һәм ул ишетеүсе, күреүсе. Бында Аллаһ Субхана Тәғәлә ике исеме: Ас-Сами' һәм Аль-Басир. Ас-Сами' Аль-Басир. Был Аллаһ Субхана Тәғәлә исемдәре, беҙ аңа мөрәжәғәт итә алабыҙ ошо исемдәре менән. Әйтә алабыҙ: Я Сами', Я Басир. Һәм ошо исемдәр ике сифатҡа күрһәтә, ике сифатҡа дәлил булып тора. Беренсе Сами', ягъни ишетеүсе. Икенсе Аль-Басир, күреүсе. Күреүсе тип тәржемә ителә. Ягъни Аллаһ Субхана Тәғәлә ошо ике күркәм һәм камил сифатҡа эйә. Ләкин Аллаһ Субхана Тәғәләнең сифаттары һәм уның мәхлүкләренең сифатлары берме һуң? Әлбиттә юҡ. Әлбиттә юҡ. Аллаһ Субхана Тәғәләнең сифатларын уның мәхлүктәренең сифатлары менән сағыштырырға ярамай. Хәрәм. Хәрәм, сөнки мәхлүкләрҙең сифатлары ул барлыҡҡа китерелгән. Мәхлүкләр барлыҡҡа китергән һәм сифатлары уларҙың барлыҡҡа китерелгән һәм уларҙың сифатлары зәғиф, сикле. Мәҫәлән, кешенең күреүе зәғиф, кешенең күреүе сикле. Кеше, мәҫәлән, Бәлки 200 метрдан икенсе кешене таный алмай. Шулай бит. Инде 1 километрдан бәлки кеше, кешеме ул, хайванмы, айыра алмай. Сөнки кешенең күреүе зәгыйф. Һәм кеше үзенең алдында гына күрә. Икенсе бүлмәләге кешеләрне күрмәй. Шулай ук кешенең ишетүе сикле. Ишетүе сикле барлыкка китерелгән. Кеше үзе барлыкка китергән һәм уның ишетүе барлыкка китерелгән. Кеше бәлки янында 10 метрдан, 20 метрдан тавышларны гына ишетә. Инде ерактагы тавышларны кеше һөйләшүен айыра алмай. Айыра алмай. Кайбер мыгырдауны ишетһә лә, нимә әйткәннәрен айыра алмай. Чөнки кешенең ишетүе зәгыйф. Зәгыйф. Ләкин Аллаһ субхана тааляның ишетүе, күрүе һәм уның бөтен сыйфатлары барлыкка китерелмәгән. Ул барлыкка китергән сыйфатлар түгел. Ул Аллаһ Тааляның сыйфатлары, мәңгелек сыйфатлар. Һәм улар камил. Камил, ягъни уның сиге юк. Сиге юк. Аллаһ субхана тааля 7 кат күк өстендә. 7 кат күк өстендә үзенең тәхете өстеннән бөтен нимәне күрә, бөтен үзенең мәхлукларын күрә. Бәләкәйме ул, зурмы ул, яшеренме ул, яшерен түгелме? Барыһын да күрә. Ер астында нимә бар икәнен барыһын да күрә. Күрә һәм уның күрүенең сиге юк. Һәм бер мәхлукты күрү икенче мәхлукка күрүенә комачауламый. Бөтәһен дә бер юлы күрә һәм бөтәһен дә бер юлы белә. Уның күрүе камил. Чөнки ул илаһи зат. Ул барлыкка китергән зат түгел, ул барлыкка китерүче. Без бөтәбез дә барлыкка китерелгән. Шуның өчен мәхлукларны барлыкка китергән нимәләрне Аллаһ Тәгалә белән чагыштырырга ярамай. Ярамай. Аллаһ субхана тәгалә безне тыя белән. Һәм Аллаһ субхана тәгаләнең бер нинди җитешсезлеге юк. Бер нинди җитешсезлеге юк. Бөтен җитешсезлекләрдән пак. Аллаһ субхана тәгалә бөтен җитешсезлекләрдән пак. Без инде мәхлуклар, без бөтен яшәвебез җитешсезлекле. Җитешсез, күрүебезнең җитешсезлеге бар, ишетүебезнең җитешсезлеге бар, гыйлемебезнең җитешсезлеге бар, сиге бар. Бөтен нимә бездә зәгыйф, без мәхлуклар. Без мәхлуклар. Һәм без бөтәбез дә мохтаҗбыз үзебезнең Раббыбызга Аллаһ субхана ва таалагә. Шуның өчен Аллаһ субхана тааля безне тыйды, тыйды катгый рәвештә безне чагыштырырга үзе белән. Мәхлукларны чагыштырырга үзе белән. Әйтә: "Ләйсә камислихи шәй, ва хуас-самиул басир." Уның кебек бер нимә лә юк ди. Уның кебек бер нимә лә юк. Ягъни Аллаһ Тааля кебек бер нимә лә юк ди. Һәм ул ишетүче һәм күрүче. Ишетүче һәм күрүче. Ягъни ничек кенә Аллаһ субхана тааляны күз алдына китерергә тырышсак та, китерә алмайбыз. Чөнки без мәхлуклар, безнең аңыбызның чиге бар. Безнең аңыбыз аңлап бетә алмый Аллаһ субхана тааляны. Уның кодрәтен, уның сыйфатларын. Һәм шулай ук Аллаһ субхана тааляны чагыштырырга ярамай уның мәхлуклары белән. Без бит инде ишеткәнебез бар, ата-бабаларыбыз кайбердә надан ата-бабаларыбыз әйтәләрне Аллаһ бабай дип. Аллаһ бабай дип. Был зур хата. Был зур хата. Был христианнарның адашуының юлы. Улар Аллаһ субхана тааляны чагыштырдылар кеше белән. Кеше һүрәтендә үзләренең чиркәүләрендә төшереп куялар. Кеше рәвешендә бер олы яшьтәге бабай рәвешендә ак сакаллы итеп төшереп куялар. Был зур адашу. Был көферлек. Был Аллаһ Тәгаләгә иман китерү булмай. Был Аллаһ Тәгаләгә көферлек китерү була. Был кешене ислам диненнән сыгара торган нимә. Аллаһ Тәгалә кебек бер нимә лә юк ди. Ләйсә камислихи шәй. Уның кебек бер нимә лә юк ди. Бер нимә лә юк. Шулай ук Аллаһ субхана тәгалә әйтә, бөтәбез дә ятлаган сүрә, Ихлас сүрәһе, кыска сүрә, ләкин бик бөек сүрә әйтә: "Валам якул лаху куфуан ахад" ди. Һәм уның кебек бер нимә лә булмады ди. Уның кебек уга охшаш, уга тиңдәш бер нимә лә булмады ди. Бер нимә лә юк ди. Субханаллаһ. Был безнең зур кагыйдә. Әгәр дә безнең укыйбыз икән Коръәндә һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтендә Аллаһ субхана тааляның исеме турасында яки берәй сыйфаты турасында укыйбыз икән, белергә тиешбез, уның бөтен сыйфатлары да камил. Уның сиге юк. Бөтен камил сыйфат. Бер инде җитешсезлекле. Аллаһ Тәгалә ишетә икән, бар нәмәне ишетә, бар мәхлукларны яшеренме ул, яшерен түгелме, бәләкәйме ул, зурмы ул, мәхлукмы, барыһын да ишетә. Бер юлы ишетә. Бер нимәне ишетү икенче ишетүгә комачауламый, һич комачауламый. Бәлки уга бер юлы миллион кеше дога кыладыр. Аллаһ субхана тәгалә миллион мөселман төрле-төрле илләрдә Уға доға ҡыладыр, Аллаһ мине ярлыҡа тип, Аллаһ мине ғәфү ит тип. Берәүҙәр намаҙ уҡый, берәүҙәр ураҙа тота, Аллаһ Тәғәлә барыһын да күрә. Һәм барыһын да белә. Бер юлы. Һәм уға был һис ҡыйын түгел. Һис ауыр түгел. Сөнки ул илаһи зат. Һәм кешелек донъяһының иң ҙур хатаһы, аҙашыу юлының иң ҙур сәбәбе ул Аллаһ Субхана Тәғәләне сағыштырыу мәхлүкләр менән. Сағыштырыу мәхлүкләре менән. Күп кешеләр әйтәләр бит инде, ышанмаусылар, Аллаһ Субхана Тәғәлә беҙҙе был донъяға барлыҡҡа китергән һәм хәбәр итә Аллаһ Субхана Тәғәлә беҙҙе икенсе донъяла, икенсе тапҡыр барлыҡҡа китерәсәк бөтөн кешелек донъяһын. Беренсе Әҙәмдән башлап ҡиәмәт көнөнә тиклем бөтөн кешеләрҙе барыһын да кире сығарасаҡ ерҙән. Тупраҡҡа кире әйләнеп бөткән исемдәрен, тәндәрен кире ясаҡ Аллаһ Субхана Тәғәлә ҡиәмәт көнөндә. Һәм хисапҡа тарттырасаҡ. Һәм мосолмандарҙы, Аллаһ Тәғәләнең тоғро ҡолдарын йәннәткә керетәсәк. Һәм Аллаһҡа буйһонмаусыларҙы мәңгелек ут менән ғазаплаясаҡ. Шуға килгәндә инде күп кеше әйтә тағын, нисек тип? Нисек инде ул тип? Нисек ул инде беҙ үлгән, тарҡалып бөткән һөйәктәребеҙҙе кире ясаҡ тип? Кире ясаҡ тип. Аллаһ Субхана Тәғәлә беҙгә әйтә, һеҙҙең һөйәктәрегеҙҙе беренсе тапҡыр барлыҡҡа килтереүсе икенсе тапҡыр һеҙҙең һөйәктәрегеҙҙе барлыҡҡа килтерер ти. Бер кеше килде Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләмгә һөйәк тотоп, йомшарып бөткән теге тупраҡҡа әйләнгән һөйәкте алып килә лә, Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләм күҙ алдында онтай һөйәкте. Онтай ҙа әйтә, был ҡомға әйләнеп бөткән, тарҡалып бөткән һөйәктәрҙе кем барлыҡҡа килтерер ти. Аллаһ Субхана Тәғәлә Йәсин сүрәһендә хәбәр итә, бының турала әйтә: "Вадараб лана мәҫәлән ва насия халҡаһ. Ҡала ман юхйил изама ва һия рамим." Ягъни беҙгә миҫал килтерә ти. Һәм үҙенең нисек барлыҡҡа килтергәнен онотҡан ти Аллаһ Тәғәлә әйтә. Килә Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләм әйтә, ошо ҡомға әүерелеп бөткән һөйәктәрҙе кем терелтер тип. Вадараб лана мәҫәлән ва насия халҡаһ. Беҙгә үҙенә миҫал килтерә ти. Һәм үҙенең нисек иттереп барлыҡҡа килтергәнен онотҡан ти. Онотҡан нисек барлыҡҡа килтергәнен. Һөйәктәре бер нимә түгел ине. Юҡ ине был донъяла. Аллаһ Субхана Тәғәлә уны йыйҙы, һөйәктәрен йыйҙы, итен йыйҙы, күҙен йыйҙы, сәсен йыйҙы, телен йыйҙы, эске ағзаларын урынлаштырҙы, барлыҡҡа килтерҙе, йөрәген барлыҡҡа килтерҙе, ҡанын барлыҡҡа килтерҙе. Шулай түгелме? Аллаһ Субхана Тәғәлә шелтәләп әйтә, ишара итә. Ҡул юхиһа аллази аншааһа әүвәлә марра ва һуа бикулли халҡин алим ти. Әйт ти Мөхәммәд. Аллаһ Тәғәлә өйрәтә уны. Уны барлыҡҡа килтерәсәк, кем уны беренсе тапҡыр барлыҡҡа килтергән ти. Һөйәктәрҙе беренсе тәү башлап барлыҡҡа килтерерсә ти, уны икенсе тапҡыр барлыҡҡа килтерәсәк. Уны терелтәсәк ти кире. Кире ҡомдан кире ясаҡ ти. Уға һис бер ауыр түгел. Сөнки ул иләһ, ул Аллаһ Субхана Тәғәлә. Уның бөтөн сифатлары камил. Бер ниндәй етешһеҙлеге, ҡөҙрәтенең сиге юҡ. Ҡөҙрәтенең сиге юҡ. Беҙҙең ҡөҙрәтебеҙ бәләкәй. Әлбиттә, бөтөн донъяла кешеләр һәм ендәр бергә, бөтөн ғалимдар, ученыйлар бергә йыйылып, бер кешене барлыҡҡа килтерергә теләһәк, барлыҡҡа килтерә алмайбыҙ. Бөтәбеҙ ҙә йыйылһаҡ та, бөтөн технологияларҙы ҡулланһаҡ та, бер нимә барлыҡҡа килтерә алмайбыҙ. Хатта бер серәкәй барлыҡҡа килтерә алмайбыҙ. Тере серәкәй, осоп йөрөһөн, ашаһын, эсһен, хәжәтләрен үтәһен, шундай серәкәй беҙ барлыҡҡа килтерә алмайбыҙ. Хатта бер ҡанатын барлыҡҡа килтерә алмайбыҙ. Хатта бер ҡанатын барлыҡҡа килтерә алмайбыҙ. Ҡул юхйиһа аллази аншааһа әүвәлә марра. Әйтте, уны беренсе тапҡыр барлыҡҡа килтереүсеһе тағын уны терелтәсәк тине. Ва һуа бикулли халҡин алим ти. Һәм ул Аллаһ бөтөн мәхлүкләр тураһында белеүсе ти. Бөтөн мәхлүкләр тураһында хәбәрҙар ти. Ягъни һәр бер мәхлүген белә, нисек барлыҡҡа килтергәнен. Уның тураһында барыһын да белә Аллаһ Субхана Тәғәлә һәм ҡиәмәт көнөндә уны яңынан ясаҡ. Һәр бер ағзаһын, һәр бер клеткаларын, һәр бер тамырҙарын кире ясаҡ. Сөнки уларны беренсе тапҡыр барлыҡҡа килтерҙе. Юҡтан бар итте. Икенсе тапҡыр барлыҡҡа килтереүе уға һис бер ауыр түгел. Шул инде иң ҙур аҙашыу, кешелек донъяһының аҙашыуының сәбәбе ул нимә? Аллаһ үҙенең Раббыһын сағыштыра үҙенең менән, мәхлүк менән. Уның күркәм сифаттарын, камил сифаттарын күҙ алдына килтерергә тырыша, үҙенең аҡыл менән аңларға тырыша. Был инде ҙур аҙашыу. Беҙ инде Аллаһ Тәғәлә тураһында нимә беләбеҙ, уға ышанып иман китерергә тейешлебеҙ. Аллаһ Тәғәлә әйткән икән, үҙен күреүсе, ишетеүсе, быға иман китерәбеҙ. Был тап шулай, ләкин белергә тейешлебеҙ, уның күк бер нимә лә юҡ. Уның ишетеүенә һәм күреүенә бер ниндәй тиңдәш юҡ. Бер ниндәй миҫал юҡ. Үҙенең мәхлүкәтләренең ишетеүе һәм күреүе кеүек түгел. Ә уның ишетеүе камил, бер нинди етешһеҙлек, бер нинди сиге юҡ. Шулай уҡ Аллаһ Тәғәләнең ҡөҙрәте, ва хуа аля кулли шәйин ҡадир ти Аллаһ Тәғәлә әйтә. Ул бөтөн нимәгә ҡөҙрәтле ти. Раббыбыҙҙың ҡөҙрәтенең сиге юҡ, ағай-эне. Сиге юҡ, һәм уның ҡөҙрәте камил. Ул әле бөтөн үҙенең мәхлүкләрен тотоп тора. Ерҙе, ҡояшты, кешеләрҙе, хайуандарҙы, ете ҡат күкте, фәрештәләрҙе, ендәрҙе барыһын да тотоп тора юғалмаҫ өсөн. Юғалмаҫ өсөн үҙенең ҡөҙрәте менән. Һәм уға һис бер ҡыйын түгел. Аллаһ субхана тәғәлә арымай ҙа, талмай ҙа. Һәм Аллаһ субхана тәғәлә бер нигә мохтаж түгел. Ризыҡҡа ла мохтаж түгел, йоҡлауға ла мохтаж түгел, ял итеүгә лә мохтаж түгел. Аллаһ субхана тәғәләнең бер ниндәй етешһеҙлектәре юҡ. Хатынға ла мохтаж түгел, балаларға ла мохтаж түгел. Аллаһ субхана тәғәлә әйтә: "Ләм ялид ва ләм юлад ва ләм якун ләһу куфуан ахад." Һәм ул тыуманы, һәм тыуҙырманы ти. Аллаһ субхана тәғәлә мәңгелек. Уны һис бер нимә тыуҙырманы ти, һәм ул тыуҙырманы ти берәүҙе лә. Ягъни уның балаһы ла юҡ, хатыны ла юҡ. Ул уға мохтаж түгел, уларға мохтаж түгел. Аллаһ субхана тәғәлә үҙенә үҙе етерлек. Үҙенә үҙе етерлек. Киреһенсә, бөтөн мәхлүкәтләр лә уға мохтаж. Кешеләрме, ендәрме, ерме, ҡояшмы, бөтөн планеталар Аллаһ Тәғәләгә мохтаж. Ул уларҙы тәртиптә тота һәм улар менән идара итә. Һәм Аллаһ субхана тәғәләнең батшалығынан берәү ҙә, уның уға буйһоноуҙан берәү ҙә сығып китә алмай. Инде Аллаһ субхана тәғәләнең сифатлары тураһында күп һөйләшергә мөмкин. Иң ҙур ҡағиҙә уны сағыштырырға ярамай үҙенең мәхлүкәтләре менән. Үҙенең мәхлүкләре менән. Аллаһ субхана тәғәлә беҙгә хәбәр итә үҙенең ике ҡулы тураһында. Ике ҡулы тураһында. Бәл ядаху мабсутатан. Уның ике ҡулы асыҡ ти. Юнфиqу кайфа яша. Юнфиqу кайфа яша. Ул нисек теләй, үҙенең ризығын өләшә ти. Нисек теләй, кемгә нисек теләй, үҙенең ризығын өләшеп тора. Һәр бер мәхлүкләрҙе үҙенең ризыҡлары менән ризыҡландырып тороусы ти. Асыҡ ти ике ҡулы. Быға килгәндә инде был ошо сифатҡа, был инде Аллаһ Тәғәлә үҙенең тураһында хәбәр итә, беҙ быға иман китерергә тейешлебеҙ. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм быға иман китергән, уның сәхәбәләре быға ышанған, быны иҫбат иткән. Ләкин кеше ҡулдары менән, мәхлүкләрҙең ҡулдары менән сағыштырырға ярамай, хәрәм. Аллаһ Тәғәләнең ҡулдарына иман китерәбеҙ, ләкин уның мәхлүкләре менән сағыштырмайбыҙ. Был ярамай. Сөнки беҙҙең аҡылыбыҙ менән Аллаһ Тәғәләне белеп бөтә алмайбыҙ. Ва ла юдрикухул абсар ва хуа юдрикул абсар. Күҙҙәр уны солғап ала алмай ти. Ләкин Аллаһ субхана тәғәлә бөтөн нимәне үҙенең белеме менән һәм күреүе менән, ишетеүе менән солғап алған. Солғап алған. Уның өсөн беҙ әйтәбеҙ, Аллаһ Тәғәләнең ҡулдарына иман китерәбеҙ, ул нисек әйткән шулай. Шулай, ләкин сағыштырмайбыҙ. Әйтмәйбеҙ, аның ҡулдары кеше ҡулдары һымаҡ тип. Уның ҡулдары башҡа нимәнең ҡулдары һымаҡ тип. Йәки күҙ алдына килтереп ҡарарға тейеш түгелбеҙ. Аллаһ Тәғәләнең ҡулдары шулай, былай тип күҙ алдына килтерергә ярамай. Ниндәй тип һорау яуап бирергә ярамай. Ниндәй тип һорау бирергә ярамай. Был инде беҙҙең аҡылыбыҙ быны белеп бөтә алмай. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Һәм төплө белемле кешеләр ти, динде яҡшы белеүсе кешеләр ти, ғалимдар әйтәләр ти, آمنا به, беҙ быға иман китерҙек, كل من عند ربنا. Барыһы ла беҙҙең Раббыбыҙҙан тип әйтәләр. Ҡайһы бер нимәләрҙе аҡылына һыйҙыра алмаһа, нимә тип әйтәләр? Барыһы ла беҙҙең Раббыбыҙҙан, быға иман килтерәбеҙ тип. Быға һис шикләнмәйбеҙ. Аллаһ Тәғәлә хәбәр иткән икән, быға һис шикләнмәйбеҙ. Ҙур хата була, әгәр ҙә беҙ быны сағыштырырға тырышһаҡ. Сағыштырырға йәки күҙ алдына килтерергә тырышһаҡ, Аллаһ Тәғәләнең бер сифатын, үҙе тураһында хәбәр иткән нимәләрҙе күҙ алдына килтерергә тырышһаҡ, был ҙур хата була. Был ҙур аҙашыу була. Был аҡиҙала хата була, был көфөрлөк була. Шулай уҡ инҡар итергә тейеш түгелбеҙ. Икенсе яҡҡа ла тайпылырға тейеш түгелбеҙ. Ҡайһы берҙәр әйтә инде, әгәр ҙә ҡулға ышанһаҡ, был бит Аллаһ Тәғәләне беҙ кешеләр менән сағыштырған булабыҙ тип. Юҡ, был ҙур хата. Аллаһ Тәғәләнең сифатларына иман килтерәбеҙ сағыштырмайынса. Сағыштырмайынса. Һәм инкар итергә ярамай. Әйтергә ярамай Аллаһ Тәғәләнең ҡулдары юҡ тип. Аллаһ һаҡлаһын. Аллаһ Тәғәлә үҙе хәбәр иткән беҙгә. Үҙе Ҡөрьәндә хәбәр иткән, ләкин сағыштырырға тейеш түгелбеҙ. Һәм инкар итергә тейеш түгелбеҙ. Һәм уның мәғәнәһен үҙгәртергә тейеш түгелбеҙ. Аятларҙың мәғәнәһен үҙгәртергә тейеш түгелбеҙ. Шул ике яҡ сиккә тайпылырға тейеш түгел, урта юлдан барырға тейешбеҙ. Дөрөҫ юлдан барырға тейешбеҙ. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм юлынан һәм уның сәхәбәләр юлынан барырға тейешлебеҙ. Аллаһ Тәғәләнең бөтөн сифатларына иман китерәбеҙ һәм уның сифатларының береһенең етешһеҙлеге юҡ, һәм ул сифатлары береһе лә уның үҙенең мәхлүкләренең сифатларына оҡшамаған. Һәм сифатларын күҙ алдына китерергә тейеш түгелбеҙ. Шулай уҡ һәм инкар итергә тейеш түгелбеҙ. Инкар итергә тейеш түгелбеҙ. Шулай уҡ тағын мәғәнәһен үҙгәртергә тейеш түгелбеҙ. Мәғәнәһен үҙгәртергә тейеш түгелбеҙ. Аллаһ Субхану Тәғәләнең сифатлары күп һәм уның исемдәре күп. Бөгөнгә итеп тороу. Субханакаллахумма бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, ва астағфирука ва атубу иләйк.